Bore da, pawb. Croeso I chi I gyd. Good morning and a very warm welcome. My name's Tara Reddy. I'm the Youth Work Quality Mark Development Officer with the Education Workforce Council. And I'm absolutely delighted to welcome you here today to the Urdd Eisteddfod to celebrate something so special. The achievements of organisations across Wales who have earned the Youth Work Quality Mark for Wales. I've worked in youth work 25 years or more, and I can honestly say I've seen the best the sector can do. But I've also seen the challenges, the constant balancing act of delivering high quality support for young people while navigating change, pressure and the limited resources. At a time when young people are facing more challenges than ever, high quality youth work is not just important, it's essential. It helps build confidence, resilience, skills and brighter futures. And that's why for me, being part of the Youth Work Quality Mark is such a privilege. It's more than a badge, it's a mark of dedication, of excellence and of a deep-rooted commitment to improving the lives of young people. It's also a rigorous and thoughtful process, co-designed by the fantastic youth work partners across the sector, from the self-assessment framework to the supportive external assessment process. The Quality Mark has been built to help organisations reflect, grow and shine. We have around 40 organisations that have achieved the Quality Mark, and we're very happy to see some of those organisations represented here today, and a huge congratulations to each and every one of you. The achievement reflects passion, skill and the care that you and your teams give your young people each and every day. You are leading the way, setting the standard and importantly making a real difference to the lives of young people. So it's my great pleasure today to introduce Catherine James and Sinead Harris from the Urdd. These are gold Quality Mark holders, and Catherine supports with Quality Mark assessment as an assessor. And so I welcome them up to talk to us about their experiences and what the Quality Mark means to them. Diolch. Diolch yn fawr iawn a diolch am y croeso a diolch yn fawr iawn I chi gyd am ddod i'n dathliad ni o bobl ifanc yma yn Castell Nedd Port Talbot yn Parc Margam. Dwi'n mynd i wneud y cyflwyniad yn Gymraeg achos mae'n mynd I cael ei subtitlo gan EWC, and doing my presentation in Welsh, but it will be subtitled for Youth Work Week. So bear with me, you can see my notes afterwards. So diolch yn fawr iawn. Fi'n credu, beth sy'n bwysig am bwyty'r marc ansawdd yw bod e'n mater o ddathlu. A mae'r Urdd Gobaith Cymru yw un o'r mudiadau ieuenctid mwyaf yng Nghymru. A braf bod ni yma yn cyd-dathlu. Fel oedd Tara'n dweud, da ni wedi cyrraedd yr air, a ni oedd y mudiad cyntaf gwirfoddol I cael y marc ansawdd efydd yn y broses blynyddoedd maith yn ôl. Ac mae'r marc ansawdd yn bwysig am dau reswm. Yn gyntaf, y pobl ifanc. Pobl ifanc yw ein aset mwyaf ni yng Nghymru, a maen nhw'n haeddu gwybod bod yn wneud nhw ar urdd o'r safon uchaf posib. Ac da ni'n wneud hynny trwy'r marc ansawdd. Achos mae'r marc ansawdd yn gwneud yn siŵr bod ei llais yn cael ei clywed ac yn gynolog i'r urdd ar lefel clwb, ar y fforymau ieuenctid sirol, ac hefyd yn genedlaethol ar y bwrdd ymddiriedolwyr a'r byrddau strategol. Mae'n hefyd yn bwysig o ran y bobl ifanc ar yn cynnig, a bod y cynnig yn adlewyrchu I anghenion nhw. Yr hyn hoffent I wneud gyda'r urdd, a gwele'r safle Urdd Eisteddfod wythnos hyn, mae yna lwyth o ddigwyddiadau. A dros yr amser, mi welwch i'r safle'r urdd yn morffio rhwng y cynradd a'r uwchradd erbyn diwedd yr wythnos. A bydd ni'n gorffen yr wythnos gyda'r gwyl triban a gweithgareddau wneud gyda Nant Garedig a'r Cwiar na Nog. Ac hefyd mae mater o dathlu. A dyma pinnacle yn blwyddyn, un o pinnacleiau blwyddyn ni ydy dathlu yn yr Eisteddfod. Fel mudiad, mae'n rhoi sicrwydd I ni a'n rhandeiliad, achos mae'n dangos sut I ni'n hyfforddi at y blygu'n staff
A'r Urdd yw'r un o'r rai cyntaf neu'r unig mudiad sy'n cynnig prentisiaethau gwaith ieuenctid yn y Gymraeg ar draws Cymru. Mae'n hefyd un o'r dangosyddion yn myned â cynhwysiant ac amrywiaeth, ac mae hwnna'n eto'n bwysig o ran adlewyrchu bobl ifanc Cymru heddiw. Ac hefyd wneud siŵr bod yn systemau'n prosesau ni'n o safon ac yn ddiogel. Nid mater hawdd yw cynnal Eisteddfod a gwneud siŵr bod pawb yn ddiogel, ac mae'n systemau ni'n digon cadarn ar gyfer hynny, ac mae'r un peth yn teithiau ryngwladol. Ond dwi wedi siarad ar ochr y corfforaethol, a hefyd licen i ategu, mae fe'n hefyd yn help o ran paratoi at yn arolygon estyn. Ond ar lawr gwlad, mae Sinead yn mynd i siarad, a fel mae hi'n gweld mae'r gansawdd yn ei gwaith bob dydd. So fel oedd Tara'n dweud, Sinead ydw i, dwi'n gweithio fel swyddog ieuenctid, a dwi'n sy'n cael y fraint o cyfro ardaloedd Blaenau Gwent a Mynwy. So dwi'n cael gweld gwaith ar 2 cyngor sir gwahanol, sydd yn diddorol iawn achos mae'r plant falle'n gofyn am pethau gwahanol. Ond mae'r marc ansawdd yn rhoi sicrwydd i bawb bod ni'n gweithio tuag at safonau ac yn cadw ac ansawdd da. Mae hefyd, mae'r indicators fel oedd Catrin yn sôn, yn bwysig ac mae'n rhoi llais i'r bobl ifanc, a dyna yw sefydliad a i greu'r gwaith ieuenctid. A mae'n rili bwysig i ni fel yr Urdd bod llais y bobl ifanc ma'n cael ei gwrando. Ni hefyd yn rili falch ac yn gweithio'n galed i dathlu gwahaniaethau a dathlu amrywiaeth. So mae'n gwaith ni o dydd i dydd fel swyddogion ieuenctid yn amrywio. Dyn ni'n cael y fraint o cael dod lawr i rhywbeth fel hwn i Eisteddfod. Dyn ni'n cael gwneud clwbiau ieuenctid, dyn ni'n cael mynd i Llangranog, ond eto mae'r gwaith yma yn ei graidd be mae'r bobl ifanc yma eisiau, a be maen nhw eisiau gweld, a be maen nhw'n gweld yw dyfodol gwaith ieuenctid. Dyn ni fel swyddogion ieuenctid yn gweithio'n agos mewn partneriaethau gyda'r cynghorau sir lleol, dyna mynd i'n chwilio. So dyn ni'n gwneud yn siŵr bod ni'n mynd mewn i'r ysgolion gwahanol, yn gweithio yn y gymunedau ac unwaith eto yn gwrando i'r pobl ifanc. Gret. O Tara wedi gofyn dweud un gair bach am bod ti'n rôl fel asesydd, as an assessor. Ac nes i cyfri faint o weithiau ni wedi fod yn asesydd, a fi wedi fod yn asesydd 11 o weithiau. Sigar, y Fro, YMCA, Youth Cymru, Blaenau Gwent, Ffermwyr Ifanc, Ceredigion, Casnewydd, Torfaen a Conwy dwywaith. A mae bod yn asesydd yn peth mor ffantastig ac chi'n just annog mwy o bobl i fod yn asesydd. Mae'n codi ac estyn safonau, mae fe'n gweld a rhannu arfer da, dathlu a chyd-dathlu, ac ar lefel y sector gyfan yn gwarantu safonau. Felly, ewch amdani. Diolch. Thank you, Catrin. Thank you, Sinead. So, just before we finish, just wanted to say one more heartfelt thank you, diolch yn galon, for all the hard work that you guys put into your youth work for young people across Wales. Today is about celebration, connection, and pride. So please hang around. Let's chat, share stories, network and help yourself to some refreshments. Thank you again. Diolch yn fawr. A diolch i Tara. Thank you, Tara.